Wa ta yi ta dlaya hi ku cincacinci. Yeah. Laha xitulwini xa le mahlweni n'wina vayingiseri ne minkarhi hinkwayo loko ku ri na un'wana a nga timhakeni, Hi ta n'wi tisa laha. Ngopfungopfu loyi a nga lo pyetle a timhakeni. Se ya mi kombela vayingiseri ku mi n'wi pyetle. Hi ri lo nga khota hi ye hi n'wi tisa ku laha hi vutisa ku he mfokasa wo Ku famba hi endleka lomu yini? ka njhani ya. Hinkwako kahle kahle hi nge chavi munhu. Se DJ Mfundhisi hi n'wi vonini. U Hi dlidlimbete twini vanhu. hi ta yena. Va ri ku ve na ku dlidlimbeta, hambi wo n'wi dlidlimbeta, hambi wo n'wi heleketa. Futhi kahle kahle a hi mava ni yo n'wi vona hi c a n'wi dlidlimbeta mpela a wa stagini. Hey, wo hi swi twa kusuka ka So noted. N'winyi wa nkosi, hambi nkosi hambi phati walowu. He DJ Mfundhisi. Vahaxi vantshwa ka nongonoko wuntshwa siku ro sungula. Twa dlidlimbeta mani, yowe. Yowe. He DJ Mfundhisi, he DJ Mfundhisi, i le timhakeni ande mara i twala yi tsakile swi lo yini? Ni le timhakeni, ni le timhakeni, ni le xitulwini xa le mahlweni sweswi. Yeah. Timhaka. He DJ Mfundhisi, mavarivari hi matwini. Se hi lava ku twa hi wena ku kasi ku humelele yini, mi khandziye xiteji swi ku yini, a wo n'wi mbuwetela, a wo n'wi heleketa njhani? Mhaka hi leyiwani, ni ye a Los Matheka, a ku ri na gig leyi a yi rhambiwile na ximunhuhatwa lexi ni nga xi vona ka ni karhi ni xidlidlimbeta aka DJ Mrex le a Los Matheka. Ku fika ka mina laya, ximunhuhatwa lexi a xi ri aku yimbeleleni xi hetisa risimu ra ku hetelela, mina ni teka lexi ni tlangaka hi xona music ni xi heleketa ka DJ, hi ku se a ku ri nkarhi wa mina wa ku ni performa. Loko ni fika xitejini, nqambi yi tshike ku performa, yi sungula ku rhuketela DJ Mfundhisi hinkwaswo leswi a swi nga vuriwa. DJ Mfundhisi u ringete ku tikhoma hi mavoko mambirhi, a nga hlamuli ka leswi a swi vuriwa. Kusuka kwalano ximunhuhatwa xi ve xo xi huma exitejini hi ku kwata, hikuva mina ni heleketa tinghoma leti a ni fanele ni ya performa hi toho exitejini. Alright. Kusuka kwalano hi loko DJ Mfundhisi a sungula ku performa risimu ra ku sungula, ximunhuhatwa leyi xi vuya exitejini xi cince mpahla leyi a xi cina hi yoho. Xi mbale mpahla ya xoho leyi xi lavaka ku vita exitejini ku ta kavanyeta performance ya DJ Mfundhisi. Loko se DJ Mfundhisi a sungula ku performa, a tlanga risimu ra ku pfula ni rivala, se va fikile vinyi va ntlangu, hi la ku teka ntlangu. Hi loko ximunhuhatwa xi sungula ku jika exitejini, xi ya hala, xi vuya, xi ya hala, xi fika xi teka khulara, xi lava ku tshama exikarhi ka xiteji ku DJ Mfundhisi a nga perform. He vanhu va hosi. Kusuka kwalano DJ Mfundhisi u tlanga risimu ra vumbirhi, a swi byela ku ri moya vana va mhani wu ta hindza, a wu ti moya. Risimu ra vumbirhi ra tlanga xitejini, sesi loyi ni performaka na yena, mutirhikulori wa mina hala ka performance ya ku cina, a sungula ku khoma mic na yena, a sungula ku performa. Hi loko ximunhuhatwa xi ya mahlweni ka yena straight, xi hindza aka video leyi mi nga yi vona, a ri busy na ku performa, a nga yimangi, hikuva na mina ni va train ku hambi ku endleka yini xitejini, please yana mahlweni, hina hi tele ku tsakisa vanhu. Oh, ivi n'wina mi ku phinda kambirhi hi nghozi. Ni nghena xitejini ku va nkarhi wa mina, risimu ri vitana mina xitejini, wu ta hala ka mina, ni swi vona ku a ka ha tirheki, ni no tikuma ni n'wi tlakurile, ni n'wi humesa xitejini hi mandla mambirhi, ni swi vona ku yeah. So Se ndhawu leyi onhakile. DJ Mfundhisi, ndhawu leyi a mi ri ka yona a ku ri hava nyana na ti-bouncer nyana kumbe ma-security nyana ku mi kombela vona va mi pfuna? Wa ku tiva Los Matheka. Security a ma ri kona. DJ Mfundhisi loko a performa minkarhi yo tala, ti-bouncer ta swi tiva ku DJ Mfundhisi munhu wa peace, munhu wa ku performa kahle. Vanhu a va hoxi swikotela, va va ka va cina va tsakile, a va vangi kusuhi, va ve kusuhi after loko se ni n'wi humese exitejini ku n'wi pfuxa, ivi se va va kona. Se mi rhekoteriwile leswi nga te tangwe DJ Mfundhisi? Ya. Mi rhekoteriwile. I mani ximunhuhatwa lexi? Ximunhuhatwa lexi i Botredi. Botredi. Mara mi lwela yini? Alright, a mo n'wi dlidlimbeta kumbe a mo n'wi heleketa hi matimba ku a chika xitejini? Ni n'wi helekete hi matimba ya ku a twisisa ku a nga laveki leswi a swi endlaku, a swi fambelani na ku va artist leyi nga duma. Botredi na n'wi respecta swinene, ende u dume khale before mina, na sweswi wa ha ri busy. Botredi leri ra ku a ku ri yena a fanele a ni komba respect, ku mina a ha ri lontsongo aka music, ni n'wi kume a ri ndzeni. Twana, twana hi mfundhisi, ximunhuhatwa lexi hi vulavulaka hi xona na xona xi rhiye ndleve hi lexiwani, xi ku na mina ni fikile, a ni nhlolo. He Botiredi. Ahe. Mi ri njhani ku pfuka? Hi pfukile, minjhani? Hayi, ni fana na n'wina mani. Good man. Se vo nghena stagini va performa vanhu, Botiredi, swo yini mara na? I'm sure ku aka rixaka ane na vayingiseri ane na vaseketeri va music ani. I'm sure ku mhaka hinkwayo va yi kuma exikarhi vanhu hinkwavo hi mhaka ku video leyi circulataka amoyeni i video leyi nga yi nga video ya part 2 hayi video yona ya part 1 ya masungulo ku ta ku clip ya loko mina na mina ni ta vuya ni ta ti defendela endzhaku loko kulukumba luya a rhange a nghena xitejini na maponyana. Part 1 video ya kona yi kwihi? Hi kombela video ya part 1. Hi lava video, hi lava Hi vone part 2. Ni yingiseleni. Yeah. Foni ya mina hi yona a ni tlanga yona music, a ni nga shoot video yona. All right. All right. Mina a ni ri ku performeni, a ni ba nghoma ya vunharhu. Yeah. Loko ni ba nghoma ya vunharhu ni twa crowd yi scream yi rhasa. Yeah. Loko crowd yi rhasa mina loko ni languta ni kuma ku maponyana DJ Mfundhisi na sesi n'wana wa mbala xibelani va le xitejini. Ina ka yi nga trend yona video leyi. Ni fika ni vutisa I'm sure ku la nga a ka set up video liya i vanhu va yena va lava va ta prove ku mina ni wrong ni nga ri wrong hi mhaka ku va tsemi liya yi nga na nkoka va hoxa liya i swi endlaka nga ku mina nga ku ni disturb yaloye ku veke ni yaloye yena musunguli wa timhaka na xikulela mfana yaloye. Se Botiredi swi vula ku n'wina mi hava vanhu n'wina loyi a nga na vanhu hi luya a nga na ti-video. Mo ni byela, mo ni byela. Hi byeleni, hi byeleni. Vanhu masiku lama va rhandza ngopfu swilo swo huma ndleleni, swi nga endleka va tirhisa phati leyi va vonaka ku na swilo swo huma ndleleni, va haxa yona ya leswinene va nga hoxi. Okay, Botiredi, ni kombe ku mi vutisana. Ni kombe ku mi vutisana ni Botiredi ku titsongahata ne. Loko a performa kumbe va yimbelela, loko ku tlangiwa risimu ra DJ Mfundhisi, n'wina mi vonakala eka video liya yi nga kona mi nghene stage. Se a mo lwisa hi ku na n'wi mi humesiwile kumbe njhani ke? A mo reset. Mo ni mi vekela xitori a rivaleni. Sure. Michelle loyi ni n'wi khuze ko ringana ka 5 times hi microphone ni ku ni kombela i huma xitejini a swi ndliwi i nghena kambirhi ku performeni. Va ri vanharhu na maponyana na sesi n'wana wa mbala xibelani. Ni tlhela ni n'wi khuza futhi ni ku hi microphone a ni n'wi cukumetangi Michelle. Okay, se hi swi twini. Ni khuza ra vunharhu. Yeah. Ala ni lan'wa mic. N'wina mi mina ma ni twisisa ne? Ya, na swi twa, swi twa kahle. Ni lan'wa mic ni famba ni huma exitejini, ma swi twa. Ha swi twa. Va fanele va cinaka na vona mina va ku swi nge endleki hina hi nga perform. Yeah. Yena famba ni mi endla ku a nga perform. Ho se na n'wina a mo reset, mu ku tihlo hi tihlo. Lero yena a fanele a teki microphone na yena a vulavula kunene hi nomu. Se mfana loyi ina xikulela i titwa matimba na n'wi vona nyana, ina xikulela nyana xitsongonyana ene i byi hlangi ka mina kambe leswi. Mfana loyi i beef or chicken? I beef leyi Botiredi. Ku na mhaka. A beef ni nga vi na beef na type ya leyi a kambi xixexo swa ku bana se tinghoma ze hela a kambi xixexo. All right, n'wina minkambi. Ni kambi mina. Xexo xi khuza la xi fika ringa ko vanhu. A hi kambi xi disturb Mara Botiredi, mara Botiredi. Mara Botiredi va mi dlidlimbetile mani. Matamu ya ku mpfindi sorry. Ni swi vonile a ta tlhela ku komba ku xa belela etlhelo xi na xikulela a xi tlhela xi komba ku xi komba ku xi na in xi komba ku xa ti xa titsongahata xi endle mistake ko va nkarhi mara Botiredi sweswi mara a swi fanele nga vulanga. Hi fanele hi kula ku hava no phahlana mariyatanyana hi ku ya n'wi ta DJ Mfundhisi nga ku va titsongahata a ni vuli ku ni teka sayiti no vula ku a hi kuleni va fo. I titsongahatile hi burile na yena se n'wina se manjheni se nyimpi yi sukile a mi timeleki n'wina. A nga titsongahati masangu why loko a nga titsongahati isi why i tlhela a pfuka ka social media a veka xitatimende xa wrong. Loko yehe mifana yaloye loko ku ri ka mina a ni ngheni xitejini a ni ngheni xitejini ro sungula mina ni nga n'wi cukumeti ma swi twisisa ne? No hi khensile DJ Mfundhisi va ri kona microphone se yehe hi ku u titwa matimba ende u na xikulela. Botiredi a hi pfaleni so Botiredi a hi pfaleni so DJ Mfundhisi va kona. DJ Mfundhisi a ni ri hlamulani ku nkarhi se wu fambile ne no lava ku u byela nkulukumba lava va ri madelela mi lulamisanyana ni nga suka ni tsakenyana vulavula na vona ene va ri hami nqambi na khensa swinene va kambi xixexo xi DJ Mfundhisi xi na mahungu aka Botiredi. Yeah. Loko xihlanginyana xi mi onherile xi tsandzekile ku ta ka n'wina xi ta mi byela ku sorry ku va xi mi dlimbetile. Sweswi xihlangi xi le ku tweni hi rixaka hinkwaro. Xi ri sorry nqambi ya ka hina leyikulu xi khomeleni xihlangi. Ina. Xi rhetile Botiredi mariketana phatleliwa. Khomela xihlangi Botiredi. Ene xihlangi xa dlidlimbeta mani sorry Botiredi. Sorry Botiredi. Okay. Marieta. N'wina okay n'wina hi n'wina mu n'wi kombelela ku rivalela yena dyambu ri xa ri ze ri fika laha. A nga kombeli rivalelo u titwa matimba mfana yalowo ene mi n'wi byela ku ni kwate ngopfu ende swa teka nkarhi mhaka ku yehe a nga pfuka nga vula ku sorry tlha pfuka a haxa mahungu hi hi recording Eh, Butiredi, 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 Butiredi. Butiredi, va ri sorry sweswi, va ri sorry sweswi, va ri sorry. Xihlangi xi ri sorry. Ambilini wa ha belela. Va a wu yi timbi leyi. Oh, se wena, se wena kahle kahle. Hi, ya ya ku ni ku ni mhaka la. Se u vona na mbilu. Ah. Butiredi se manjheni mi dokodela ya mbilu. Xo xo nghena musicini xi tana xi Sorry. Sorry. Nakambe xi xexo. Sorry. All right. Sorry. Yeah. No, hi khensile bafo. Hi khensile DJ Mfundhisi na eh Butiredi. Butiredi. DJ Mfundhisi. DJ Nyoka Butiredi. Bye bye xihlangi. Eh, xihlangi. Yin'wana mani. Xi fambile xihlangi. Hi lexi kona. Thank you. Eh hayi bye bye boti eh boti DJ Mfundhisi. Ana mani yokwe. Ana mani. Ya, Butiredi dya nyoka. Ey me ni kombela ku koka moya. Hayi dya nyoka. Hayi dya hi ringeti hi fanele hi kuma nkandziso lowu a vulavulaka hi yona U dye- Butiredi u hinkwawo. dye- u dye nyoka yi nga leha. Hayi dya nyoka. Hayi hlala mrepha Duncan. Hi ya hlokomhakeni ta mahungu.